Lebaka ga le bulwe gompieno. Rre Leje, mongwe wa lebaka, o ne a tlile fela go baka borotho le dibanse tsa kamoso. O tlile ka matsha, jaanong o a tsamaya. O tswetse mojako, a be a notlela. Kanti o lebetse go tswala letlhabaphefo la ko morago. O dirile phoso e tona tota. Monko wa borotho o ne wa tswa ka letlhabaphefo. O fitlhetse dipeba tse di gaufi di tshwerwe ke tlala. Dipeba tsa motse o di dintsi. Gompieno Rre Leje o tla bona gore di ka dira eng fa di tshwerwe ke tlala. Morago ga go tswala lebaka, Rre Leje o ne a tabogela ko bankeng. O ne a dirile kopo ya kadimo ya madi. O ne a tlhoka kadimo ya madi go atolosa kgwebo ya gagwe. Motsamaisi wa banka o ne a mo biditse go bua le ene ka seo. O tsamaile sebaka. Toropo e kgakala. Dipeba di palame lebota. Di be di tsena ka letlhabaphefo. Di ne di sa batle go senya nako. Di jele borotho, dibanse, dikuku le flouru tota. Di sentse dilo tsotlhe. Rre Leje o latlhegetswe. O buile motshegare. Lebaka le ne le leswe ebile le nkga peba. O batlile a idibala. Lebaka le ne le tletse dipeba. O di kubile tsotlhe. O ne a tshwanetse go phepafatsa. O ne a tenegile tota. Jaanong moreki yo mongwe wa gagwe o mo file katse. Moreki o mo gakolotse go fepa katse eo gangwe ka letsatsi. O dumetse, mme pele a fetsa tiro ya gagwe ya letsatsi leo, katse e ne e setse e jele peba ya ntlha. O itumelela seo, go bontsha gore katse e tla nna tharabololo ya bothata ba gagwe. O ikaelela go batla dikatse tse dingwe. Gape Rre Leje o na le lebaka le lengwe la go itumela. O filwe tshegetso ya madi ke banka. Jaanong o tla aga kgwebo e tona. Ga a batle dipeba. E seng jaanong di tla mo senyetsa.